zov sau se tib neeg coj mus noj. Thov caw peb mus saib thaum pib tej nkaus thaum xaus seb zaj dab neeg ntawm no yuav zoo saib npaum li cas. Txawm hais tias kuv cov dab neeg yuav tawm qeeb me ntsis los nej ua siab ntev tos saib thiab nej pab kaum tiv tam kaum like rau kuv thiab. Thaum uas kuv tso kuv daim nam koj thiaj yuav yog tus uas xub xub pom. Kuj nyob zoo rau tag nrho cov niam cov txiv txhua leej txhua tus thiab. Yog tam sim no koj tau ntsib txog li ntawm tus kab mob sib kis los ntawm kev nkauj kev nraug los txhob poob siab, muaj tus tshuaj los kho kom zoo tu qab rau koj. Yog thaum peb ntsib lawm yuav hnov tso zis kub ntsim ntxais thiab yuav tawm paug tshiab paug rog rau koj qhov chaw mos thiab yuav hnov nqaij laim chua chua leeg thiab yuav hnov mob qaib nkag nkag koj thiab nws yuav mob ib teg ib teg li koob nkaug koj tab sis koj yuav ntsia tsis pom. Thaum koj raug tus kab mob no lawm tsis txhob ua siab deb, koj twb yeem hu tau rau kuv tus npawb xov tooj kuv muab tso ntawm no thiab tus Facebook uas yog tus kuv muab tso ntawm no. Ua tsaug ntau. Nyob rau ib lub zos, lub zos Hmoob ntawm no nws kuj tsis loj pes tsawg thiab, nws muaj muaj thaj tsam li 18 xwb. Tab sis lub zos Hmoob ntawm no nws kuj nyob rau qhov uas tsaus zog vim yog muaj ntoo hav zoov uas loj heev. Vim yog hais tias txheej thaum ub ua ib lub zos no nws yeej tsis tau muaj neeg coob pes tsawg, yeej muaj li ob peb yim 18 yim xwb ces yeej yog lub zos loj tshaj plaws li lawm. Thaum no ces kuj yog dab tsov hlob tshaj plaws li, kuj ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv lawv lub zos ntawm no, nws kuj mus khwv noj khwv haus, tab sis vim yog muaj dab tsov heev, kuj muaj ib co tsov uas yog tsov liab. Cov tsov ntawm no nws kuj yog cov tsov uas phem tshaj plaws li. Yog hais tias yus tu tsiaj tu qaib tu txhuv nyob rau tom teb ces yeej muab tom tag li. Yog li ntawd thaum uas cov tsov no tom tej tsiaj tej txhuv tag lawm tsis muaj tsiaj txhuv rau cov tsov noj lawm, ces cov tsov kuj los nyas tib neeg tom. Yog hais tias leej twg mus liaj mus teb, yog mus li ib ob leeg xwb ces tsov yeej muab tom noj tag li lawm. Tab sis yog tias mus liaj mus teb, yog tias mus coob coob ces cov tsov kuj ntshai thiab yus nqa phom yog thaj tsam li ntawm tsib rau leej lawm no ces cov tsov kuj tsis kam los tom thiab. Yog li ntawd cov tsov kuj tau tom cov neeg nyob rau hauv lawv lub zos ntawm no coob tshaj plaws li. Yog li ntawd tus tswv yos uas yog Nyiaj Kaus, Nyiaj Kaus thiaj li tau fij ib lub yeem hu rau cov tim tswv dab teb xyoob chaw, thiab kuj ho rau hais rau tus dab tsov kom cov tsov tsis txhob los tom tom niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv lawv lub zos lawm, es tus tswv zos mam li sau ib hlis ib tug neeg tuaj mus rau tus tsov noj. Thaum no hmo uas tus tswv zos no los pw saum xwb, tus tsov kuj tau los ua npau suav rau tus tswv zos hais tias yog cov neeg laus thiab cov tub hluas ces tus tsov yeej tsis kam noj kiag li thiab nws yeej tsis yuav. Tus tsov ntawm no nws yeej yuav noj cov ntxhais mos uas nyuam qhuav tiav nkauj kiag li 14 15 xyoos xwb, uas yog yeej tsis tau nrog txiv neej pw los dua li. Kuj ua rau txiv xeev laus tsim dheev los txiv xeev laus kuj tau poob siab nthav, vim yog hais tias lawv lub zos los kuj me thiab yeej tsis muaj cov ntxhais hluas nkauj uas yuav coob npaum li ntawd ua ib lub hlis yuav xa ib leeg, es zaum no es yuav ua cas. Yog li ntawd hnub tom qab txiv xeev laus thiaj li tau tshaj tawm rau ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem paub. Thaum no ces txiv xeev laus thiaj li tau pib sau se ib lub hlis uas yog coj ib tug ntxhais hluas nkauj xwb mus rau tsov noj puag tim ib lub roob daws. Yog li ntawd thaum no ces kuj ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem kuj txhawj xeeb txog lawv tej me tub me nyuam thiab kuj ntshai tsam txog yus yim lawm, vim lub zos no muaj 18 yim xwb, tus muaj me nyuam tsawg ces nws kuj khuv xim heev. Tab sis vim yog hais tias yog tsis ua li no ces cov tsov no haj yam yuav tom neeg hauv lawv lub zos ntawm no. Ces kuj muaj ib niam txiv lub npe hu tias Nkaj Tswb no. Ib niam txiv Nkaj Tswb no nws kuj muaj ob tug me nyuam uas yog ib tug tub ib tug ntxhais. Tus ntxhais ces yog tus ntxhais hlob muaj hnub nyoog li ntawm 13 lub xyoos ntau, ho tus tub ces nws kuj tseem muaj hnub nyoog li ntawm 10 lub xyoos xwb. Kuj dhau los tsis ntev tom qab no, kuj txog ib niam txiv Nkaj Tswb no zaeg uas yuav muab nkawd tus me ntxhais coj mus rau tsov noj lawm. Thaum no ces txiv xeev laus thiaj li tau tuaj hais rau ib niam txiv Nkaj Tswb no paub kom tag kis es cia li coj nplaim dej mus rau cov tsov noj no. Thaum no ces ib niam txiv Nkaj Tswb no los muaj me nyuam tsawg thiab, nkawd kuj tsis xav pub nkawd tus me ntxhais nplaim dej coj mus rau tsov noj kiag li. Yog li ntawd kuj dhau los tau hnub tom qab, kuj txog hnub uas coj nplaim dej coj mus rau tsov noj lawm, kuj ua rau ib niam txiv Nkaj Tswb no mas kuj qawg sib, lawv sawv daws mas kuj sib qawg quaj, vim yog hais tias sib nco thiab nkawd hlub nkawd tus me ntxhais heev li, nkawd yeej tsis pom qab ua li cas li. Thaum no ces thaum uas twb txog lub caij li ntawd yuav tsaus ntuj lawm ces nkawd thiaj li tau coj paj dej mus rau tsov noj puag tim lub roob uas yog lub roob coj tib neeg mus rau tsov noj lawm. Thaum no ces lawv thiaj li tau coj Paj Dej mus txog ces lawv thiaj li tau rov qab los cia Paj Dej ib leeg nyob puag tim lub roob puag tid lawm. Thaum uas yav tsaus ntuj xwb kuj tau hnov suab tsov mas quaj me me mlaug mlaug puag tim lub roob tid lawm. Ces kuj ua rau ib niam txiv Kaj Tswb no kuj tau tag kev cia siab thiab tu siab heev. Yog li ntawd kuj dhau los tsis ntev tom qab no xwb, ua li cas txawm tshwm sim muaj ib tug dab uas yog ib tug dab poj niam yeej los quaj txhua txhua hmo tim lub roob daws cua tid tuaj ntag. Thaum no cov tsov los yeej quaj me me mlaug mlaug. Ua li cas txij thaum uas lawv muab nplaim dej coj mus rau tsov noj tag xwb, ces ua li cas cov tsov ntawm no nws yeej tsis ntshai tib neeg kiag li lawm. Lawv ces yeej los tom cov neeg nyob rau hauv lawv lub pej xeem no, los tom kiag hauv vaj hauv tsev, los tom kiag yog leej twg lub vaj lub tsev tsis zoo ces yeej tsoo los tom li lawm. Thiab ua li cas zaum no haj tseem muaj ib tug dab uas yog dab poj niam los nrog cov tsov no tib si lawm. Thaum no ces neeg zej zog yeej paub tau lawm hais tias tus dab ntawm no ces yuav tsum yog nplaim dej xwb ntag, vim yog nplaim dej chim siab rau tsov tswv zos heev, es nplaim dej thiaj li xob tswm rov qab los ua li no xwb. Ces thaum no cov neeg zej zog thiaj tau sib sab laj uas yuav mus nrhiav cov neeg txawj neeb txawj yaig txawj khawv koob dab tuaj mus pab lawv lub zos ntawm no. Yog li ntawd tus tswv zos ntawm no thiaj li tau mus txib cov tub hluas nyob rau hauv lawv lub zos no uas yog plaub tsib leeg kom ib tug mus rau ib sab ntuj, kom mus ntsib lub zos twg los mus noog seb lub zos ntawd puas muaj neeg txawj khawv koob dab tsi es kom coj tuaj pab lawv lub zos ntawm no. Ces cov tub hluas ntawm no nws kuj tau mus nrhiav rau qhov twg thiab puas muaj neeg txawj txuj es yuav tuaj mus thov kom pab lawv lub zos ntawm no. Ces kuj muaj ib tug neeg lub npe hu hais tias Yaj Kim. Yaj Kim kuj yog ib tug tub hluas muaj hnub nyoog li ntawm 20 lub xyoo xwb. Yaj Kim kuj txawm tau taug kev tuaj mus rau ib lub zos dhau ib lub zos los yeej tsis muaj cov neeg uas txawj khawv koob dab kiag li. Kuj ua rau Yaj Kim ces twb tag kev cia siab, thiab nws yeej xav hais tias ntshe zaum no ntshe lawv lub zos saud ntshe nws niam nws txiv ces ntshe kawg tuag tag li xwb no. Ua li cas Yaj Kim txawm tuaj tshwm rau ib lub zos, lub zos ntawm no nws kuj yog ib lub zos loj tsawv thiab. Yaj Kim thiaj li tau los so ntawm ib yim Hmoob uas yog nws muaj me nyuam kuj coob leej tshaj plaws li. Yim Hmoob no kuj muaj yog 10 leej me nyuam uas yog 10 leej me nyuam no puav leej yog tib pab ntxhais du lug xwb, tus twg los yeej zoo nkauj xwm tug li. Kuj ua rau Yaj Kim mas kuj nyiam lawv pab ntxhais no kawg li. Yog li ntawd Yaj Kim tseem muab Yaj Kim tej teeb meem piav qhia tsuag tsuag tau tus yawm txiv no tag nrho xwb. Ces tus yawm txiv no nws kuj co co haus, nws kuj qhia rau Yaj Kim hais tias nws cov ntxhais no puav leej txawj txuj tas nrho txhua tus xwb. Es yog li ntawd lawv lub zos ntawd muaj tus dab dab tsi, Yaj Kim thiaj li tau qhia ib puas tsav yam tas rau tus yawm txiv no. Tus yawm txiv thiaj li tau hais rau Yaj Kim hais tias kom Yaj Kim mus saib nws cov ntxhais seb Yaj Kim nyiam tus twg ces Yaj Kim cia li coj mus. Yog hais tias Yaj Kim coj mus es nws tawm tsam yeej cov dab tsov nyob rau tom Yaj Kim lawv lub zos lawm ces Yaj Kim cia li yuav tus ntxhais ntawd xwb. Thaum no mas kuj ua rau Yaj Kim zoo siab heev, thiab Yaj Kim kuj tsis pom qab yuav xaiv tus twg vim tus twg los yeej zoo xwm tug li. Yog li ntawd kuj tseem muaj ib tug uas yog tus zoo nkauj tshaj plaws, kuj yog tus ntxhais ntxawm. Nws kuj muaj lub npe hu tias Nkauj Ntxawm no. Nkauj Ntxawm kuj yog tus neeg uas zoo nkauj tshaj plaws. Nkauj Ntxawm kuj muaj hnub nyoog li ntawm 18 lub xyoo xwb, tab sis Nkauj Ntxawm kuj muaj peev xwm heev hais txog txoj kev uas yog tua dab tua tsov. Ces zaum no ces Yaj Kim thiaj li tau coj Nkauj Ntxawm nkawd rov qab taug kev los mus rau tom lawv lub zos lawm. Kuj tsis ntev hnub tsis ntev hmo Yaj Kim kuj coj tau Nkauj Ntxawm rov qab los txog rau hauv lawv lub zos lawm xwb. Thaum uas Yaj Kim coj tau Nkauj Ntxawm los txog hauv lawv lub zos xwb, ces hmo ntawd xwb ces kuj tau cov tsov dab nrog tau tus dab nplaim dej no mas quaj me me mloog mloog, ntshe tus nplaim dej ntawm no nws twb mus ntxias uas yog tus tsov loj tshaj plaws lawm ntag. Thaum no ces kuj ua rau Nkauj Ntxawm thiaj li tau txheev kiag Nkauj Ntxawm cov khawv koob dab los mus tiv thaiv tag nrho rau hauv lawv lub zos. Ces hmo no kuj ua rau cov tsov ntawm no yeej tsis tau tom ib tug tib neeg kiag li. Kuj ua rau cov tsov mas npau taws thiab chim siab heev li. Cov tsov mas kuj tau quaj nrov tshaj plaws li. Yog li ntawd hnub tom qab uas tab tom yuav mos xiab 15 lub hli tab tom nra nra ntag, hmo no kuj yog ib hmo uas zoo caij zoo nyoog tua tsov tua dab ntag. Nkauj Ntxawm thiaj li tau qhia ib puas tsav yam rau cov neeg niam txiv leej pej xeem kom lawv cia li npaj es hmo no ces hmo lawv yuav tua cov dab tsov no kom tuag kom tag ntag. Yog li ntawd nyob rau hmo no xwb, Nkauj Ntsaws thiaj li tau muab cov ntshav qaib uas yog cov ntshav tseem liab plooj tshiab tshiab tua kiag tus qaib xwb ntag. Nkauj Ntxawm thiaj li tau muab ib teeg ntshav qaib nrog tau ib teg xyab coj los mus lwm ua khawv koob tshuaj tag nrho xwb, kuj tau tais ntshav qaib ntawd mas ciaj nplaim xiav lus ntag. Thaum no ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau ua kiag nws cov khawv koob xwb, ces kuj ua rau cov tsov dab no nrog tau tus dab nplais dej uas yog tus tsov loj tshaj plaws no tau quaj me me mloog mloog nias cov ntxhiab uas ntshav qaib ntawm no tsw qab ntxiag tuaj lawm ntag. Thaum uas cov dab tsov no quaj me me mloog mloog tuaj xwb ces Nkauj Ntxawm twb txhav Nkauj Ntxawm cov khawv koob npaj tos lawm ntag. Ntawm no yog xov zoo, kuv yuav coj nej mus paub txog ib qho chaw nqa nyiaj yim tus lej 10 tus lej. Yog nej leej twg muaj kwv tij txheeb ze nyob rau sab ub, xws li teb chaws Amelikas, Canada, Fab Kis, Australia, uas yog lawv xa nyiaj los rau nej yim tus lej 10 tus lej, nej tsis txhob ua siab deb, nej hu ncaj qha rau tus xov tooj ntawm no los yog lub hab ntawm no. Xuaj no kuj muaj promotion phij xej, yog hais tias leej twg tuaj mus nqa nyiaj ntawm tus tij laug no los yog lub hab ntawm no, kuj yuav tau lub xauj uas yog mus ua si free rau sab teb chaws Suav uas yog lub nroog Xias Hais los yog Saj Hais. Qhov promotion phij xej ntawm no nws kuj pib thaum lub 7 hli ntuj no mus txog lub 8 hli xwb. Yog nej leej twg xav mus ua si free ces kav tsij maj maj nawb. Ua tsaug ntau os. Thaum no ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau ua nws cov khawv koob dab los mus tiv thaiv cov niam txiv leej pej xeem tag nrho xwb, los mus npog cov dab tsov no cov qhov muag tag nrho xwb kom nws pom Nkauj Ntxawm tib leeg xwb ntag. Ces thaum no Nkauj Ntxawm thiaj li tau mus nrog cov tsov dab no sib tawm tsam, kuj yog cov tsov ntawm no kuj yog tib cov tsov loj loj thiab coob tshaj plaws li. Thaum no ces Nkauj Ntxawm ua rau Nkauj Ntxawm cov khawv koob los tua cov tsov no ces cov tsov no kuj tau tuag yam coob tshaj plaws li. Ces thaum kawg ces kuj tshuav yog plaub tug lawm xwb, uas yog ib tug ces tseem yog tus loj tshaj plaws, tus loj tshaj plaws ces tseem yog tus dab nplais dej ntag. Nplais dej kuj tau mus ua tus tsov ntawd lawm xwb, cov tsov no kuj tsis tau noj nplais dej. Nplais dej thiaj li tau mus ua tus tsov loj tshaj plaws nyob rau pab pawg tsov no los tos cov niam txiv leej pej xeem no lawm. Nkauj Ntxawm thiaj li tau txheem ib zaj khawv koob tag nrho xwb, tshuab kiag peb pas xwb, kuj tshwm sim kiag peb tug tsov uas yog peb tug tsov dawb nyooj lawm tam sim ntag. Thaum no ces peb tug tsov dawb thiaj li tau dhia mus nrog peb tug tsov daj sib tog ntag, kuj ua rau cov tsov no mas sib tog yam uas muaj tseem tshaj plaws li, kuj quaj mig mig mloog mloog xwb. Ces kuj tshuav tus tsov loj tshaj plaws uas yog nplais dej ntag. Ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau txheem kiag khawv koob ib pas xwb, kuj ua kiag ib tug tsov uas loj tshaj plaws nyooj lawm tom no mus rau nplais dej ntag. Thaum no ces tus tsov nplais dej thiaj li tau dhia kiag tuaj, ces Nkauj Ntxawm tus tsov thiaj li tau dhia kiag mus, ob tug mas sib tog yam uas muaj ceem tshaj plaws li, sib tog yam mig mig mloog mloog. Cov neeg niam txiv leej pej xeem ces kuj ntshai tshaj plaws, yeej tsis kam tawm tuaj mus xauj kiag li, tsuas yog xauj qhov tsev tuaj mus saib seb zoo li cas xwb. Ces thaum no cov tsov uas yog Nkauj Ntxawm cov ces kuj tom yeej tag nrho peb tug tsov lawm, ces kuj tshuav tus tsov nplais dej xwb. Tus tsov nplais dej kuj heev kawg nkaus, kuj muab Nkauj Ntxawm tus tsov txaij tos tuag lawm. Thaum no ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau mus nrog tus tsov dab no sib tawm tsam sib ntsuas zog. Thaum no ces Nkauj Ntxawm thiaj tau siv Nkauj Ntxawm cov khawv koob los mus tua tus tsov dab no. Nws tshuab peb pas xwb ciaj nplaim liab vog cig kiag rau tus tsov nplais dej no, ces tus tsov nplais dej nyooj lawm peb suab xwb ntag. Ces kuj ua rau cov nplaim taws tsis liab vog tuag tag nrho lawm ntag. Thaum no ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau siv Nkauj Ntxawm pob xov paj coj los khi tus tsov no cia. Thaum no ces Nkauj Ntxawm yuj kiag Nkauj Ntxawm kaj hlua mus xwb, ces kuj kub rau tus tsov, ces tus tsov kuj di tsis ntim. Ces thaum no Nkauj Ntxawm thiaj li tau muab Nkauj Ntxawm pob xov uas yog xov khawv koob no los khi rau tus tsov uas yog tsov nplaim dej no tag nrho xwb. Nkauj Ntxawm tshuab peb pas xwb ciaj nplaim du lug. Ces thaum no kuj ua rau tus tsov nplaim dej mas quaj nrov tshaj plaws, ces tus tsov nplaim dej thiaj li tau kub hnyiab tag tuag ua hlua tag li lawm. Thaum no ces lawv hauv lawv lub zos no kuj tsis muaj ib tug tsov thiaj yeej nyob yam uas kaj siab lug, niam txiv leej pej xeem yeej mus ua noj yam uas kaj siab lug li lawm. Ces Nkauj Ntxawm thiab Tub Yaj Kim nkawd ob leeg thiaj li tau los sib yuav, los sib hlub ua niam txiv nyob rau hauv lawv lub zos no lawm. Ces lawv kuj muab ib niam txiv Yaj Kim ntawm no tsa los ua ib niam txiv toj xeem kav lub zos ntawm no lawm. Ntawm no kuv yuav coj nej los paub txog cov tshuaj uas zoo ntau yam, xws li tus tshuaj thib ib ntawm no yog tus tshuaj zoo txha dab tog. Tus tshuaj thib ob ntawm no yog tus tshuaj zoo mob nim noj. Tus thib peb yog tus tshuaj zoo mob txhab txiaj txhab qawj. Tus thib plaub yog tus tshuaj kho kom txiv neej muaj zog nrog tau poj niam pw. Tus tshuaj thib tsib ntawm no yog tus tshuaj zoo kho qhov muag uas yog lub qhov muag sawv hlab ntsha, sawv tso ntshav tuaj npog lub qhov muag tag lawm los tuaj yeem yuav kho tau. Tus tshuaj thib rau ntawm no yog tus tshuaj zoo hlauv hnyuv hlauv duav. Tus tshuaj thib xya ntawm no yog tus tshuaj zoo mob ib qaib, mob peg mob uav. Tus tshuaj thib yim ntawm no yog tus tshuaj zoo mob pob lig pob khaus. Tus tshuaj thib cuaj ntawm no yog tus tshuaj zoo kho kom muaj me nyuam. Tus tshuaj thib 10 yog tus tshuaj zoo mob pob ntseg, mob ntsej rag, mob pob ntseg ua paug. Tus tshuaj thib 11 yog tus tshuaj mob laug, mob duav, mob hauv siab. Tus tshuaj thib 12 ntawm no yog tus tshuaj zoo mob raum uas yog raum muaj dej, raum muaj pob zeb, raum o, mob sawv raum. Tus tshuaj thib 13 ntawm no yog tus tshuaj zoo mob plab kem, mob kab phob. Tus tshuaj thib 14 ntawm no yog tus tshuaj zoo mob plab hlauv, plab txiav, plab txhawb. Tus tshuaj thib 15 ntawm no yog tus tshuaj zoo mob siab, zoo mob tsib uas yog lub ntsib muag daj daj. Tus tshuaj thib 16 ntawm no yog tus tshuaj zoo qaug dab peg, kho neeg npab neeg vwm. Tus tshuaj thib 17 yog tus tshuaj zoo kho txiv neej coj khaub ncaws zoo li poj niam. Tus tshuaj thib 18 yog tus tshuaj zoo lov npab lov ceg, tshuaj txhuas txha txuas leeg. Tus tshuaj thib 19 yog tus tshuaj zoo mob tsev me nyuam. Tus tshuaj thib 20 yog tus tshuaj zoo hawb pob. Tus tshuaj 21 yog tus tshuaj kho kom cov neeg yuag los rog tau raws li lub siab xav. Tus tshuaj 22 yog tus tshuaj zoo kho ko taw vwm. Tus tshuaj 23 yog tus tshuaj zoo txha dab tog. Tus tshuaj thib 24 yog tus tshuaj zoo tuag tes tuag taw. Yog nej leej twg muaj mob muaj nkeeg xav ua neeb ua yaig los tuaj yeem hu tau tus xov tooj ntawm no. Tus niam tais ntawm no nws yeej txawj ua neeb ua yaig thiab. Yog hais tias leej twg muaj tus kab mob xws li 24 tug kab mob no, tsis txhob ua siab deb, hu ncaj nraim tuaj tau tus xov tooj uas yog 2232264. Tus niam tais ntawm no tuaj yeem yuav kho tau nej rov qab zoo yam li qub. Ua tsaug ntau.